Teravih namazından sonra kahvehanelerde, evlerde, konaklarda yapılan sohbetler binbir hikayeyi canlandırırdı yeniden. Sanki bir yıl boyunca Ramazan geceleri için hikayeler biriktirilirdi. Peygamber kıssaları, evliya menkıbeleri, Hazreti Ali cenkleri, daha neler neler anlatırdı hoş sohbet ihtiyarlar. Hani sokağın başında Ramazan davulcuları belirmese, neredeyse kimse fark etmezdi sahur vaktinin geldiğini. Sahurda köfte varmış, ne olur erken kaldır. Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağa sola. O benim ağlarım, Ramazanınız mübarek ola. Sahur vakti sokakta sadece davulcular olmazdı. Gündüzleri insanlar birbirini görür, incinir diye geceyi bekleyenler olurdu. Bir çift ekmeğin sözü mü olur demezlerdi. Güçleri neyi yetiyorsa onu dağıtırlardı. Hayır yaparken gösterişten kaçınırlardı. Kendilerine uzanan elin sahibini incitmekten korkarlar. Vermek ne güzeldi, ne büyük güçtü, ne büyük mutluluktu. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Cümlemizden. Vakıflar Ramazan'da hayır yarışına girerlerdi. İmaretler sahurda açık olurdu. Yemek dağıtan kişi kimsenin yüzüne bakmazdı. Olur ya, gündüz sanır diye çekinirdi. Ramazan herkesi birbirine daha da yaklaştırırdı. Herkese birbiriyle hemdert olma fırsatı verirdi. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. İşler. Pazar ola. Sağ olasın. Sabah şerifleriniz hayır ola. Pazar ola. Pazar ola. Eyvallah. Dükkana bak geliyor. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Eyvallah. Eyvallah. Sabah şerifleriniz hayır olsun Sağ ol amcalar. evladım, senin de, senin de. Recep Efendi yok mu? Gelir birazdan. Oo Ali Efendi, yastığında yanında mı?
Sahurdan beri uyku tutmadı İhsan amca. Sizin sokakta fırınlar sahura kadar çalışmış diyorlar. Niye ki? Selamun aleyküm. Eyvallah. Aleykümselam, aleykümselam. Sen niye geldin sabahın köründe? Millet arzuhal yazdırmak için sıraya mı girdi? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. Hayırlı sabahlar Ali Usta. Eyvallah. Vallahi gelen varmış bu saatte. Tövbe estağfurullah. Daha dükkanı açmamışsın. Köfte hol. Geç içeri. Ya ustam, buna eşek emanet edilmez, biz dükkan emanet ediyoruz. Hata bende. Ağalar, herkes abdestini aldıysa Bismillah deyip başlayalım. Başlıyoruz. Ramazan zordur bilirim. Lakin elinizin ölçüsüne de diyecek yoktur alimallah. Ölçünüzü sağlam tutun. İyi çalışalım, çabuk bitirelim. Haydi Bismillah. Ahmet, Geldim ustam. git kasaptan kaburgaları, manavdan da maydanozları kap gel. Hadi. Hemen usta. Hadi ayağına çabuk ol. Hadi. Hamza, önlüğümü getir evladım. Tamam usta. Ustam kaburgalar hazır değil mi? Hazır. Tut bakayım şunu. Ver ustam ver. Eyvallah. Sedire bırakıver onları. Ahmet getir evladım. Geldim ustam. Sen maydanozlara ekle. Peki ustam. Ne yapacaksın abi? Bugün kaburga dolması yapacağız. Ha bundan mı? Bunlar dolar mı? Bu hamsi mi bu? Tövbe estağfurullah. Senin kazanın dibi tutacak. Ulan Nurullah neredesin? Kayış yattı bunlar. Ahmet. Şuradan pirinç, tereyağı, badem. Getir evladım. Karabiber, pul biber, tarçın. Ustam fıstık da koyalım mı? Koyalım bakalım. Tamam. Haydi getir onu. Haydi. Ezelden şah-ı ışkun, bendeyi fermanıyız cana. Muhabbet mülkünün sultanı, alişanıyız cana. Boşuna çaba harcama. O şu an bu alemde değil. Canım. Hı? Beğenmedin mi okuduğumu? Güzel. Dilruba, Efendim? nedir bu suskunluk Allah aşkına? Sabahtan beri tek kelime etmedin. Bir şeyim yok. Yok mu? İçimden konuşmak gelmiyor işte Canfeda. Seni huzursuz eden bir şey mi var Nuru Aynım? Hani dün Şemsunur Kalfa bir şey söyledi ya. Ah canım benim, şaşırdın tabii. Sadece şaşkınlık değil. Nasıl söylenir bilmem ki. Hiç aklımdan geçmemişti. Kızım, senin başına konan devlet kuşundan haberin yok galiba. Ya ustam. Daha dün koyduk birkaç çuva. Hani Ramazan'dır. Çok da gelen giden yok ya.
Sağ ol evlat. Ellerin dert görmesin. Hani ne zaman bitiriyorsun? Bu kadar umuluyordum. Hadi. Söylemez. Öleceğini bilse bir kelime vermez. Buyursun eyvallah. Sen de sağ ol. Bademleri ısladın mı? Isladım. Kabuklarını da soydum usta. Pirinci ısladın mı? Evet, ısladım, süzdüm usta. Aferin, aferin. Getir. Oo. Oh. Yeter. Tuz ekeyim mi ustam? Bir tutam. Tamam. Evet. Pilav piştikten sonra fıstıkları da atacağız. Baharatları da ilave edince içimiz hazır olacak. Ahmet. Bak, kaburganın etini keserken yaralamamaya dikkat et. İçi buraya dolduracağız. Tamam mı? Anladım ustam. Ha böyle yemek mi olur da? Yani diyorum ki içi bir yerde, dışı bir yerde. Yani bana ne canım ya. Tövbe estağfurullah. Ramazan'a erdik çok şükür. Rabbim tekrarlarını da gösterir inşallah. Amin. Bu sene de size pek kısmetli geliverdi. Geldi ya. Allah seni inandırsın Şemsinur Kalfa. Son zamanlarda içimden geçirir olmuştum. Vakti geldi artık. Şu kızcağızın hayırlı bir kısmeti çıksa da yuvasını kursak diye. Nasip bu zamanaymış. Hem koskoca paşa oğlunu uygun görmüş. Bundan daha iyisi var mıdır bilmem. Allah razı olsun, bizi ihya etti. Lakin Dilrubam da bir tanedir. Gönlü güzeldir kızımın. Kimseyi kırmaz. Kem söz nedir bilmez. Dilerim mesut olur. Dilerim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Aleykümselam. Olgunlarından bir karpuz versene, şu küfeye var. Hemen beyim. Al bakalım. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Buyursunlar. İstirahat buyurun şöyle. Sağ olasın. Sen bize iftar yediklerimizi hazırla kafi. Daha çok iş var. Çok güzel reçellerim var. Onlardan da koyayım mı? Hazırla. Bütün çeşitlerinden koy, küfeye koyduruver. Sen hiç merak etme. Kolay gelsin. Kerem gel Selamünaleyküm. buraya. Aleykümselam. Sağ olun. Koy şunu o küfeye. Koy. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İhsan abi, çarşıya çıkmışken sana uğramamak olmaz. Hayrola, yükünüz ağır bugün? Akşam Paşa Hazretleri'nin iftarı var. Sizleri de beklerler. Hay inşallah. Tabii herkese yer var. Sen haber verirsin artık gelecekleri. Müşerref oluruz. Davete icabet etmek sünnettir. Sağlıcakla kalın. Sağ ol, hayırlı işler. Sağ olun. Bol kazanç versin. Kolay gelsin. Ustam, baharatları koyuyorum. Koy evladım, koy. Maydanoz. Kare reyhan. Biraz tarçın. Bademi de ekleyelim. Biraz da karabiber. Fıstıkları da ekliyorum ustam. Ekle. Şimdi ne yapacağız ustam? Şimdi bu iç pilavı kaburganın içine yerleştireceğiz. Sonra? Sonra haşlayacağız. Ula ha bu ne tigunda böyle karnı yarık duruyor.
Tövbe estağfurullah tövbe. Tutayım usta. Tut evladım tut. Anlat bana. Neyi? Seni sıkan neyse onu. Anlattım ya, başka bir şey yok. Var Dilruba. Senin derdin kısmetin çıkması falan değil. Sebep başka. Ama bana söylemiyorsun. Of. Bak, şu kızlardan birine saraydan talip çıksa sevinçten deli divane olur. Böyle senin gibi suratını düşürüp oturmaz. Hem hani biz birbirimizden bir şey gizlemezdik? Hadi dinliyorum seni. Geçen akşam şeye çıktık ya, hani hoşaflar kalmıştı. Taşla mı? İşte o zaman gördüm onu. Kimi gördün? Ya işte aman birini gördüm falan yok. Boş ver. Dilruba. Of tamam boş ver dedim ya. Yeni esvaplar gerekir. Ama öyle diyorsunuz da şimdi biz... Yahu İhsan Efendi buyursanıza. Buyurun. Hadi gidelim. Merak ettiler. Selamun Aleykümselam. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz öyle fıs fıs? Kim fıs fıs? Sırları var zahir. Ne üsteliyorsunuz? Aman senin sırların çarşıya yetti bir de bunların iki çıktı. Ali Efendi, çok kısmetli adamsın vesselam. Ya niye ki? Akşam konağa davet varmış. Deme yahu. Ya. Ya bunu götürmeyin vallahi paşa konağını da kurutur bu ya. Aşk olsun yani. Yahu benim yediğim öyle kuş kadar bir şey. Tabii kuş ama deve kuşu. Ramazanınız mübarek olsun. Allah rızası için sadaka. Allah rızası için. Ali Efendi. He. Hadi bakalım bugün sıra sende. Allah rızası için. Fındık. Dur. Ama ne yapıyorsun be adam? Benim orucu açıyordun. Allah razı olsun. Az da orucu bozuyorduk ya. Sağ ol. Hay Allah'ım ya. Al fındık. Allah razı olsun abi. Hadi oğlum. Sağ olun abi. Allah razı olsun. Sağ olun. Hadi oyna. Allah. Biraz karabiber. Biraz yeni bahar. Ağzını da kapatalım. Ahmet torba hazır mı? Hazır ustam. Getir bakalım. At. Oo, haydi bismillah. Şimdi yavaş yavaş haşlansın bakalım. Yunus Usta. Geldim. Haberleri doğru bakayım. Tamam. Buyur ustam. Sen de hazırlan bakalım. Bu yemeğin suyuyla iyi bir bulgur pilavı yap. Hemen ustam. Ahmet sen de şu tezgahı toplayıver evladım. Baş Hadi üstüne bakalım. ustam. Hadi. Hadi. Be. Dudu. Aman. Dudu ben halledeyim. Evet kızlar. Toparlanın. Gidiyoruz. Sallanmayın biraz çabuk.
Hadi. Daha iftara bir sürü hazırlık yapacağız. Hadi hadi. Hadi kızlar. Sallanmayın. Hadi. Hadi acele edin. Görmüyorum sanma. Dün sana bir şey oldu ya. Bugün mecuk gibisin sen. Baharat kavanozunu kırdım. Onu demiyorum. Burada ne var burada? He? Ne oldu? Ne olsun? Yok bir şey. Dün nasıl baktığını gördüm. Kime? Akşam daşlıkta. Kızı görünce çarpıldın ha. İşine baksana sen. Kız da sana fena baktı ha. Baktı değil mi? Ahmet, Nurullah. Ahmet hadi koş. Geldik usta. Geldik ustam. Ellerine sağlık ustam. Çok güzel görünüyor. Senin de ellerine sağlık Ahmet evladım. Bugün erken çık, İhsan Efendi'den eksik baharatları tamamla. Emrin olur ustam. Pilav benimdir. Senin de ellerine sağlık Yunus Usta. Sağ ol. Ramazan devlet ricalinin, büyük devlet adamlarının, zenginlerin ve hali vakti yerinde olanların konaklarına da bir canlılık getirirdi. Herkes yakınlarını, dostlarını, sevdiklerini iftar yemeğine çağırırdı. Devlet ricali de makamına ve derecesine göre davetler düzenler, davetlileri belli bir sırayla kabul ederdi. Ama sadece bunlar değildi tabii. Halktan kişiler de davet edilirdi. İftar sofrası herkese açık olurdu. Devlet ricali makamına ve rütbesine göre ayrılır, odalara alınır, ev sahibi misafirlerini ayakta karşılardı. Misafirlerin makamına, rütbesine, derece ve itibarına göre ayrılması ve farklı odalara alınması sırf onlar rahat etsin diyeydi. Halktan kişilerin devlet ricaline hürmet göstermek için sıkıla sıkıla yemek yiyeceğinden çekinilir, onların akşama kadar sabırla bekleyişini ziyan etmek istemezlerdi. Eğer herkes kendi dengini bulursa sofrada yediğinden de içtiğinden de keyif alırdı. Yoksa kimseye hakir görmek değildi bu ayrım. Bütün odalara aynı yemekler gider, Tanrı misafiri diye gelenlere defalarca sofralar kurulurdu. Sofralar çeşit çeşit yemekler, iftariyelikler, hurmalar, hoşaflar, en halis pastırma ve sucuklarla süslenirdi. Ama herkesin gözü billurdan küçük bardaklar içinde duran Mekke-i Mükerreme'den getirilmiş Zemzem-i Şerif'te olurdu. Allah'ım, hepimiz senin için elimizi, dilimizi, nefsimizi bağlayıp nimetini bekledik. Şükür ki bugün bu konakta biz aciz kullarını yeni nimetlere kavuşturdun. Bize verdiğin nimete vesile olan Paşa Hazretlerinin ömrü uzun, sofrası bereketli, devleti daim olsun. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Yemekte mutlaka 2 çeşit çorba bulunurdu. Ayrı bir ihtimamla hazırlanan yemekler sıra sıra gelmeye başlardı sofraya. Çeşit çeşit börekler, baklavalar, samsalar, revaniler, şekerpareler, güllaçlar, hoşaflar konulurdu en son. Kiminde ceviz tadı, kiminde gül, erik, ayva kokusu olurdu muhakkak. Gösteriş değildi maksat. Fırsatını bulmuşken misafirine her şeyini ikram etmekti. Yemek bitince kahveler içilir, koyu bir sohbet başlardı konaklarda.
Misafirlerin çoğu ev sahibi ile teravih namazına kalırdı konakta. Kibarın kelamı, kelamın kibarlığından gelirdi. Her söz yeni bir hikayenin kapısını aralardı. İftar davetinin en güzel yeri ise diş kirasıydı. İftara katılan herkese küçük keseler içinde hediyeler verilirdi. Konak sahibi bununla misafirim oldunuz. Benim sevap kazanmam için siz eziyet çektiniz. Dişlerinizi yordunuz. Bu da sizin dişinizin kirası olsun demek isterdi. Bugün Şemsi Nur Kalfa'yla senin şu kısmet meselesini konuştuk. Ne diye? Talibinin hayırlı olduğundan. Artık yuva kurmanın vakti geldiğinden falan. Lakin seninle konuşmaya fırsatımız olmadı hiç. Evet, aslında... Doğrusunu istersen ben pek bir memnun oldum bu işe. Böyle bir kısmet herkese nasip olmaz. Lakin senin de ne düşündüğünü bilmek isterim. Ya işte öyle. Ya nerede kaldı kahveler? Geldi. Kahveler de geldi. Ya ben bu kahveyi evde de içiyorum ama buradaki gibi olmuyor vallahi. Buradaki tat kahveden değil, sohbetten Recep Efendi. Doğru, doğru. Oo maşallah Ali Efendi, bugün pek keyiflisiniz. Paşa konağının iftarıydı. Ahay! Ne oldu? Gemilerin mi bastı? Ya. Yok bir şey. Öylesine işte. Vallahi bir derdim var. Ahmet, hayrola oğlum? Yok bir şey ustam. Var. Sultanımızın atalarından rahmetli Yıldırım Bayezid Han'ın oğlu Ertuğrul şehit olur. Bayezid Han o kadar üzülür ki ama ne yapsın, takdir ilahi. Aradan birkaç yıl geçer. Bu defa Timur gelir, Sivas'ı yakar yıkar. Zaten evlat acısıyla kıvranan Bayezid'in üzüntüsü katlanır. Acısını dindirmek için tek başına sürer atını ormana, gider. Bakar, bir ağacın altında bir çoban keyifle kaval çalıyor. Koskoca padişah o çobana imrenir. Çal çoban, çal der. Ertuğrul gibi oğlun mu öldü? Sivas gibi kalen mi düştü? Gam senin neyine der. Gam sizin neyinize ağlar. Ahmet'in oğlu yok ama kalesinin düştüğü kesin. Üstüne varmayın çocuğun. Söylemeyeceği şeyleri istemeyin. Herkesin gönlünde bir sır vardır. Söylese kendine dert olur, söylemese siz kırılırsınız. Öyle ya. Sırlar kalbin incisidir. İster satar, ister saklarsınız. Ama pazara bir çıktı mı, bütün malınızı verseniz geri alamazsınız. Vallahi benim pazara çıkacak bir sırrım yok çok şükür. İhsan amca, senin yukarılarda tanıdığın pek çoktur. Yok mu başka iftar daveti? Köftehor, sen bu işi ticarete döktün. Diş kirası alacağım diye konak konak gezersin artık. Vallahi paşa konağına yine gideriz belki dediydim. Bay açık göz. Yeni mi davet kokusu aldın ha? İçeride konuşurlarken duydum. Paşa oğlunu evlendirecekmiş Ramazan'dan sonra. Allah Allah. Hekim kadın vardı ya, İhsan amca o çok gelirdi. Onun kızı dediler. Adı dilli milli bir şeymiş.
Şehzade düğünlerinden sonra hani paşa düğünleri de fena olmaz. Kerem, yeter evladım. Uzatma.